Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah anak-anak kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa adik-beradik kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa anak-anak kami. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, berilah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa lagi di petang hari ini dalam majlis ilmu ayat dan hikmah dari surah Thaha. Ya, insyaallah petang hari ini kita akan mempelajari surah Thaha ayat 131 dan surah Thaha ayat 132. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan melalui channel WhatsApp. Dan tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-22 dan insya-Allah ia adalah second last, artinya berbaki satu pertemuan lagi untuk kita mengkhatamkan surah Thaha. Surah Thaha seperti yang kita telah pun pelajari sejak awal pertemuan dahulu, masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk berdakwah dan kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun diperintahkan untuk berdakwah, dan di dalam berdakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk bersabar. Kita pun dalam kita berdakwah kita diperintahkan untuk bersabar. Bahkan pada ayat yang insya-Allah kita akan baca dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, ada perkara yang sangat berkaitan dengan tema utama dari surah ini, itu menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Tapi pada ayat yang akan kita baca, seruan dakwahnya terfokuskan kepada seruan untuk mendirikan salat. Seruan untuk mendirikan salat. Salat ibadah yang utama, ibadah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan sebagai ibadah yang akan pertama dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti.
bukan sahaja perintah untuk mendirikan solat, tapi pada ayat yang insyaAllah nanti kita akan baca, Allah Subhanahu Wa Taala suruh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memerintahkan umatnya, untuk memerintahkan ahli keluarganya untuk mendirikan solat. Sehingga solat bagi kita bukan sahaja ibadah yang kita ambil berat, ibadah yang kita dirikan, ibadah yang kita tunaikan, tapi ia adalah ibadah yang menjadi bahagian yang menyatukan diri kita dengan ahli keluarga kita. Kita bukan sahaja solat, tapi kita membimbing, mengajarkan dan menyuruh ahli keluarga kita untuk mendirikan solat. Siapa yang solat tapi tidak menyuruh ahli keluarganya untuk mendirikan salat, maka dia telah menyimpang jauh dari apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan pada ayat yang insyaAllah kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Surah Thaha, isi kandungannya seperti yang dah kita selalu pelajari, ia terbahagi menjadi 3. Yang pertama, berkaitan dengan Al-Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan untuk memberi peringatan kepada kita, dan yang kedua adalah kisah Nabi Musa dan pengajaran-pengajaran dalam berdakwah di dalamnya, dan bahagian akhir dari surah Thaha adalah perintah untuk mengambil pengajaran-pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran, sama ada kisah Nabi Musa, kisah Nabi-Nabi terdahulu, bahkan juga kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah, dalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membimbing umatnya, dalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang sebahagian dari bahagian kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan kepada kita di dalam Al-Quran. Maka kita patut mengambil pengajaran dari diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dari kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dari keimanan dan ibadah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari. Ayat yang insyaAllah kita akan baca 2 ayat, yaitu ayat 131 dan ayat 132. Dan pada nota yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya dah terjemahkan ringkasan dari tafsir Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat yang mulia ini. Kita baca terjemahan dari ayat 131, baru kemudian kita tengok beberapa perkara yang diperincikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tamuddanna 'ainayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Dan janganlah engkau menunjukkan dan janganlah engkau menunjukkan pandangan kedua matamu dengan keinginan kepada apa yang telah kami berikan kepada beberapa golongan dari mereka yang kafir itu untuk menikmatinya, yang merupakan keindahan kehidupan dunia ini. Untuk kami menguji mereka padanya, sedang limpah kurnia Tuhanmu di akhirat lebih baik dan lebih kekal. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wala tamuddanna 'ainaika. Perkataan wa bermaksud dan, la pada ayat ini bermaksud jangan. Wala dan janganlah. Tamudanna, perkataan tamudanna, huruf ta pada tamudanna adalah ta'ul mudhara'ah yang bermaksud kamu. La tamuddanna, huruf ta adalah dinamakan sebagai ta'ul mudhara'ah, ta yang menjadi tanda bahawa ia adalah fi'il mudhari'. Huruf ta di sini bermaksud engkau, bermaksud kamu. Maka wala ta, wa bermaksud dan, la bermaksud jangan, ta bermaksud engkau ataupun kamu. Kemudian kita ada perkataan mud, atau yang biasa kita ucapkan dalam istilah ilmu tajwid adalah mad. Perkataan mad dalam hukum hakam tajwid maksudnya adalah kita memanjangkan bacaan. Asalnya sesuatu huruf dibaca dengan bacaan yang pendek,
Tapi jika dijumpai ada huruf mad, maka huruf tersebut kita akan baca dengan bacaan yang panjang. Maka perkataan tamudanna di dalam ayat ini adalah perkataan yang memiliki akar perkataan dan maksud asal yang sama, yaitu janganlah engkau panjangkan, la tamudanna, dan huruf nun pada akhir perkataan tamudanna adalah huruf nun yang dinamakan sebagai nun taukid. Huruf nun yang berfungsi untuk memberikan penguatan, penekanan, dan penegasan. Artinya, jangan sekali-kali kamu memanjangkan ainaika, pandangan matamu. Artinya, Allah Subhanahu wa taala melarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk terlalu lama memandang kesenangan dunia. Wala tamudanna ainaika. Satu ungkapan dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala tidak larang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melihat kepada kesenangan dunia. Allah tidak larang kita untuk memandang kesenangan dunia, tapi yang Allah Subhanahu wa taala larang di dalam ayat ini adalah kita jadikan dunia sebagai tujuan. Lama kita memandang dunia. Maknanya kehidupan yang akhirat kita hanya pandang sebelah mata, kehidupan akhirat kita hanya pandang sekejap sahaja, sedangkan dunia menjadi fokus keutamaan kita. Itu yang tak betul, itu yang tak boleh. Itu yang Allah Subhanahu wa taala larang kita di dalam ayat yang mulia ini. Jika kita hanya menggunakan waktu kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada sebahagian masa dan kita lebih fokuskan kepada mencari kesenangan, keseronokan dunia, maka kita telah pun jatuh pada perkara yang Allah Subhanahu wa taala larang di dalam ayat ini. Tapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bukan bermaksud ketika kita mencari rizki dari Allah Subhanahu wa taala, ketika kita mencari nafkah untuk ahli keluarga kita, itu di dalam agama dipandang sebagai mengambil berat pada perkara dunia sahaja. Kerana segala perkara dunia bagi kita orang-orang yang beriman sentiasa berkaitan dengan akhirat, sentiasa berkaitan dengan syariat, sentiasa berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita mencari pekerjaan yang halal, maka di situ kita sudah memasukkan syariat di dalam pekerjaan kita. Artinya, ketika kita dihadapkan dengan beberapa pilihan. Pilihan yang pertama, pekerjaan yang membawa keuntungan yang besar, tetapi di dalamnya banyak perkara-perkara yang haram. Jika kita memilih itu, sudah nyata kita memilih dunia dibandingkan dengan akhirat. Tapi tentu kita tidak memilih perkara itu. Kita akan tengok apa yang menjadi sumber kehidupan kita ini, apa yang menjadi jalan untuk kita mencari nafkah ini. Adakah ia sesuatu yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang halal, sesuatu yang selari dengan syariat, sesuatu yang bersesuaian dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita mencari rizki yang halal. Maka jika itu yang menjadi keutamaan kita mencari rizki yang halal, maka dalam kita mencari rizki, kita tidak dinamakan sebagai orang yang menunjukkan pandangan kedua matanya dengan penuh keinginan hanya pada perkara dunia. Sebab kita dah masukkan syariat Allah Subhanahu wa taala dalam kita mencari rizki. Kita dah memasukkan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala dalam perkara itu. Kita ambil perkara yang halal dan kita jauhkan diri kita, ahli keluarga kita, daripada sumber-sumber rizki yang haram. Kembali kepada ayat ini, wala tamudanna ainaika. Kita dah tahu maksud wa, kita dah tahu maksud dari la, kita dah tahu maksud dari huruf ta pada perkataan tamudanna, dan kita pun dah tahu apa fungsi dari huruf nun pada perkataan tamudanna, dan yang tersisa adalah huruf mim dengan dal bermaksud mad, yang dalam hukum hakam tajwid kita memahami mad adalah membaca sesuatu dengan panjang. Tapi di sini maksudnya adalah jangan kamu
memandang terlalu lama kesenangan dunia, menjadikan kesenangan dunia sebagai fokus pandanganmu, menjadi keutamaanmu dalam kehidupan. Wala tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajam minhum. Ila kepada ma mata'na bihi, apa yang telah kami berikan kenikmatan. Apa yang telah kami berikan kenikmatan. Azwajam minhum, beberapa golongan di antara mereka. Mata'na bermaksud kami telah memberikan kenikmatan. Bihi dengannya, azwajan pasangan-pasangan ataupun golongan-golongan minhum dari mereka, dari orang-orang yang tidak beriman, dari orang-orang yang kafir. Zahratal hayatid dunia, di mana kesenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka adalah zahratal hayatid dunia, yang kita jumpai terjemahannya di sini dengan maksud yang merupakan keindahan kehidupan dunia. Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan bahagian pertama ayat ini, beliau mengatakan Allah bersabda kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah, janganlah engkau memalingkan pandanganmu kepada harta yang kami berikan kepada orang-orang yang hidup mewah, orang-orang yang tidak beriman, yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka kesenangan dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk fokuskan pandangannya kepada kemewahan yang Allah kurniakan kepada orang-orang yang tidak beriman. Tentu kita tahu ayat ini diturunkan di Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang hidup di Mekah pada ketika itu adalah orang-orang yang hidup dalam keadaan susah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak memandang kepada harta benda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk fokus menyampaikan kebenaran, mengajarkan Al-Qur'an, menyampaikan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, menyeru berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan dakwah kepada umat manusia. Harta, benda dan kesenangan dunia tidak boleh menjadi keutamaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh menjadi keutamaan bagi orang yang menyeru ke jalan Allah. Sesungguhnya kesenangan itu hanyalah kesenangan sementara yang akan hilang. Kami uji mereka dengannya. Allah menguji manusia dengan kesenangan dunia. Akan tetapi sedikit sekali dari hamba-hambaku yang benar-benar bersyukur. Allah Subhanahu wa taala ada berfirman di dalam Al-Qur'an, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Wa qalil, dan sedikit, min ibadi, di antara hamba-hambaku asy-syakur, yang kuat bersyukur, yang benar-benar bersyukur. Di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, banyak hamba-hamba Allah, kita semua adalah hamba-hamba Allah. Tapi yang mencapai darjah kesyukuran yang tinggi di antara hamba-hamba Allah adalah sedikit. Di dalam ayat ini kita ada ungkapan azwajan minhum. Perkataan azwaj makna asalnya adalah pasangan-pasangan. Azwaj bermaksud pasangan-pasangan. Di sini perkataan azwaj kita terjemahkan dengan maksud golongan-golongan ataupun beberapa golongan. Kerana tak mesti orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka kesenangan kehidupan dunia memiliki pasangan, sehingga pasangan di sini bukan bermaksud suami dengan istri, tetapi pasangan di sini maksudnya adalah golongan orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka kesenangan dunia. Sehingga pasangan bagi mereka adalah kesenangan dunia. Manusia dipasangkan dengan harta benda. Ini maksud dari azwajan di dalam ayat yang tengah kita pelajari, bukan azwajan dengan maksud pasangan suami istri, tapi manusia yang Allah Subhanahu wa taala pasangkan dengan kesenangan dunia. Sehingga tentu dalam realiti kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup bersama dengan para sahabat di Mekah, dan kita semua tahu surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah
Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah, surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa Rasulullah dan para sahabat hidup susah di Mekah. Maka orang-orang yang hidup mewah, orang-orang yang hidup berpasangan dengan harta benda pada ketika itu tentunya adalah orang-orang yang tidak beriman. Sehingga dalam terjemahannya ditambahkan perkataan mereka yang kafir itu. Mujahid mengatakan, Mujahid adalah salah seorang tokoh ulama tabi'in, maknanya dia banyak mempelajari tafsir Al-Quran dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususnya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Mujahid di antara murid kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah mengkhatamkan beberapa kali Al-Quran dari mula surah Al-Fatihah sehingga surah An-Nas, dan pada setiap ayat Mujahid bin Jabr rahimahullahu ta'ala banyak mempelajari maksud dari ayat-ayat tersebut dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Al-Imam Ibnu Katsir sangat mengambil berat riwayat tafsir dari tokoh ulama tabi'in ini. Mujahid menyatakan bahwa ungkapan azwaja minhum tidak diterjemahkan dengan maksud pasangan-pasangan di antara mereka, tapi diterjemahkan dengan maksud golongan dari mereka, dan ia khususnya seperti yang disebutkan oleh Mujahid di sini adalah merujuk kepada orang kaya dan berharta, orang kaya dan berharta. Karena sesungguhnya apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadamu wahai Rasulullah lebih baik dari apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. Al-Qur'an lebih baik dari harta benda yang Allah berikan kepada mereka orang-orang yang tidak beriman. Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilmu tentang keimanan, dan itu tidak ada pada orang-orang yang kafir itu. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudahan untuk beribadah kepada Allah, dan itu tidak Allah berikan kepada orang-orang kafir. Maka apa yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih mulia, lebih utama, lebih berharga, lebih bernilai dibandingkan dengan kesenangan dunia yang Allah berikan kepada mereka. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan kepada kita satu peristiwa pada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu an. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, di dalam riwayat yang sahih, maksudnya riwayat ini boleh kita jumpai di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala, bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu an ketika datang menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebuah pondok kecil yang didiami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernazar untuk menjauhi istrinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup berumah tangga. Terkadang dalam kehidupan berumah tangga ada beberapa perkara yang terjadi pada suami istri, dan itu pun terkadang terjadi pada rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah beberapa masa menjauhkan diri dari istri-istri baginda sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaring di atas tikar anyaman. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaring hanya pada tikar yang dibuat dari daun kurma. Melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan tersebut berbaring di atas tikar anyaman di dalam sebuah pondok, tidak ada apapun di dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam selain timbunan daun untuk menyamak kulit. Di dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dijumpai hanya daun qaraz. Daun qaraz biasa digunakan oleh masyarakat Arab dahulu untuk mengawetkan kulit.
untuk mengawetkan kulit binatang. Dia unta yang dah disembeli, biri-biri, kambing, lembu yang dah disembeli, kulitnya nak diawetkan, mereka lazimnya menggunakan satu jenis daun yang dikenal pada masa dahulu dengan nama daun qaras, dan itu yang dijumpai di dekat Nabi SAW. Bukan perhiasan yang mewah, bukan harta benda yang melimpah, tapi yang dijumpai dekat Nabi SAW hanya satu tumpukan daun yang lazim digunakan untuk mengawetkan kulit. Dan juga di dekat Nabi SAW ada kulit binatang yang belum disamak, tergantung di dekat pondok yang Nabi SAW duduk di situ. Dan kulit binatang disamak di sini maksudnya adalah diawetkan. Binatang yang halal untuk dimakan seperti unta, lembu, biri-biri, kambing, jika binatang-binatang tersebut disembelih, maka kulit dari binatang tersebut adalah suci. Binatang yang disembelih, binatang yang halal untuk dimakan lalu disembelih dengan menyebut nama Allah, maka kulit dari binatang itu terus suci. Ada orang yang memakan bahagian dari kulit binatang halal sebab ia adalah bahagian dari binatang yang disembelih dengan halal. Tapi binatang yang bangkai, binatang yang mati kerana sakit, lembu yang mati kerana sakit, lembu yang mati kerana kemalangan, maka semua tubuh badannya menjadi najis. Semua tubuh badannya menjadi najis. Dagingnya menjadi najis, haram untuk dimakan. Kulitnya menjadi najis, haram untuk dimakan. Tetapi Rasulullah SAW memperkenankan untuk kita menggunakan kulit tersebut, mengawetkan kulit tersebut, dan boleh memanfaatkannya untuk kegunaan kita. Kulit jika telah disamak, jika telah diawetkan, maka ia menjadi kulit yang suci yang boleh kita gunakan. Bahkan isteri Rasulullah SAW, Ummu Salamah radhiyallahu anha, pernah menggunakan kulit dari bangkai kambing, yang Rasulullah SAW perkenankan untuk mengawetkan kulit tersebut dan menggunakannya. Bahkan dia bukan sahaja menggunakannya untuk digunakan sebagai alas untuk duduk, tapi kulit dari bangkai tersebut yang telah disamak, yang telah diawetkan, digunakan sebagai bekas untuk menampung air. Maknanya kulit tersebut yang telah melalui proses pengawetan tadi telah pun bertukar menjadi kulit yang suci. Itu yang ada di dekat Nabi SAW. Bayangkan, Nabi SAW seorang Nabi, seorang Rasul, seorang pemimpin, seorang yang paling mulia di dunia. Makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling mulia. Tapi keadaannya macam itu. Berbaring di atas tikar, dan yang ada di dekat Nabi SAW bukan makanan-makanan yang mewah, bukan perhiasan-perhiasan yang mahal, tapi yang ada dekat Nabi SAW daun yang biasa digunakan untuk mengawetkan kulit, dan ada kulit binatang yang baru disembelih yang belum lagi diawetkan. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an menangis melihat keadaan Rasulullah SAW seperti itu. Maka Nabi SAW berkata, "Ma yubkika ya Umar?" Apa yang membuat engkau menangis, wahai Umar? Umar radhiyallahu an menjawab, "Wahai Rasulullah, Kisra dan Kaisar." Kisra adalah gelar kepada Raja Parsi dan Kaisar adalah gelar kepada pemimpin Rum. Umar mengatakan Kisra dan Kaisar hidup mewah, sedangkan engkau adalah manusia pilihan Allah, manusia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala pilih di antara sekalian makhluk-makhluk ciptaannya. Maka Rasulullah SAW kemudian menjawab, "Awa fi syakin anta ya Ibn al-Khattab?" Adakah engkau berada di dalam keraguan, wahai Ibn al-Khattab? Adakah engkau ketika melihat keadaan Rasulullah SAW yang hanya beralaskan tikar, yang engkau hanya jumpai di dekat Nabi SAW
daun yang digunakan untuk mengawetkan kulit yang kau jumpai di dekat Nabi SAW hanya kulit binatang yang belum diawetkan. Tidak engkau jumpai harta yang melimpah, tidak engkau jumpai singgasana yang mewah. Adakah engkau meragukan tentang kemuliaan Rasulullah SAW? Kita semua tahu bahwa kemuliaan Rasulullah SAW bukan pada harta benda. Kemuliaan Rasulullah SAW bukan pada kemewahan hidup baginda SAW. Kemuliaan Rasulullah SAW ada pada diri Rasulullah SAW. Kemuliaan Rasulullah SAW ada pada risalah yang Allah turunkan kepada Rasulullah SAW. Keistimewaan dan kemuliaan Rasulullah SAW ada pada apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sungguh engkau wahai Rasulullah adalah manusia yang berada di atas akhlak yang agung. Itu kemuliaan Rasulullah SAW, bukan pada singgasana, bukan pada istana, bukan pada kehidupan yang mewah, bukan pada harta benda. Bahkan Rasulullah SAW kemudian memberikan komen kepada apa yang diucapkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an berkaitan dengan Kisra dan Kaisar. Rasulullah SAW mengatakan, ulaika qaumun ujjilat lahum thayyibatuhum fi hayatihimud dunya. Mereka adalah orang-orang yang disegerakan kebaikan-kebaikan kehidupan dunia. Kaisar dan Kisra, Allah segerakan kepada mereka kebaikan dunia. Kebaikan dunia Allah Subhanahu wa taala boleh segerakan kepada siapa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Kesenangan dunia tidak menjadi bukti kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Jika seorang manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemewahan hidup, jika seorang manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kelapangan hidup di dunia, maka ia tidak mesti menjadi tanda keridhaan Allah Subhanahu wa taala akan orang-orang itu. Boleh jadi ia adalah istidraj, boleh jadi ia adalah kesenangan dunia yang Allah Subhanahu wa taala segerakan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Kisra dan Kaisar. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kesenangan dunia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sujud kepada Allah di dalam salat. Keindahan dunia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sangat zuhud terhadap perkara-perkara dunia. Walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam memiliki kemampuan untuk memilikinya, Rasulullah jika mahu memiliki dunia, maka mudah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memiliki dunia, untuk menguasai dunia, untuk mendapatkan kesenangan-kesenangan dunia. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sangat zuhud. Zuhud mengikut kepada apa yang disebutkan oleh Al-Junaid. Zuhud adalah istisgharud dunia, adalah menganggap kecil kesenangan-kesenangan kehidupan dunia. Bukan meninggalkan kesenangan dunia, tapi menganggap kesenangan dunia adalah perkara-perkara yang kecil. Wa mahu athariha minal qalb, dan menghilangkan kesan-kesan keterkaitan dengan dunia dari hati kita. Itu maksud dari zuhud, menganggap kecil dunia dan menghapus kesan-kesan dunia dari dalam hati kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan harta, dia akan segera membelanjakannya dan membahagikannya kepada hamba-hamba Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika mendapatkan harta yang banyak, dia tidak akan simpan untuk diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harta yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika diperlukan untuk memberikan nafkah kepada ahli keluarganya, maka ia adalah menjadi bahagian dari tanggung jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli keluarganya yang sempurna ditunaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tapi jika ada yang tersisa, jika ada yang lebih, maka Rasulullah SAW tidak akan menyimpannya, khususnya jika ada orang yang memerlukan, maka Rasulullah SAW akan membahagikannya kepada orang lain yang memerlukan, dan dia SAW tidak meninggalkan apa-apa keperluan untuk dirinya pribadi, untuk dirinya sendiri, untuk hari esok, kerana Rasulullah SAW tahu bahwa Allah yang telah memberikan kepada kita kecukupan hari ini, dialah Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan kepada kita rezeki hari esok. Zahratal hayatid dunia, yang diterjemahkan dengan maksud keindahan kehidupan dunia. Perkataan zahra bermaksud bunga, al-hayatid dunia bermaksud kehidupan dunia. Makna asal dari zahratal hayatid dunia adalah bunga kehidupan dunia. Bunga kehidupan dunia. Kemewahan harta benda adalah bunga-bunga kehidupan dunia. Bunga-bunga di sini maksudnya adalah kesenangan dan keindahan kehidupan dunia, seperti yang diriwayatkan dari Qatadah dan As-Suddi yang berpandangan bahwa maksudnya ialah perhiasan kehidupan dunia, kesenangan dunia. Semua yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka itu hanya semata-mata kesenangan dunia yang tidak membawa kebaikan di akhirat. Bagi orang-orang yang beriman, perkara apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka bukan sahaja untuk tujuan dunia, tapi menjadi jalan untuk mereka mendapatkan kebaikan di akhirat. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, linaftinahum fi. Li bermaksud untuk, agar, supaya. Naftinahum, naf huruf nun pada perkataan ini, pada lafaz ini bermaksud kami. Ia pun sama dinamakan sebagai nun al-mudhara'ah. Nun yang menjadi tanda bahwa ia adalah fi'il mudhari', dan huruf nun pada fi'il mudhari' bermaksud kami. Seperti dalam surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu. Perkataan na'budu bermaksud kami menyembah, kami beribadah, dan huruf nun pada perkataan na'budu itu yang bermaksud kami di sini. Linaftinahum, nun bermaksud kami, dan hum pada akhir lafaz ini bermaksud mereka semua. Linaftinahum. Yang tersisa, jika kita dah tahu maksud dari huruf lam, huruf nun, dan perkataan hum, maka yang tersisa di dalam lafaz ini adalah huruf fa, ta dengan nun. Fa, ta dengan nun. Ia adalah perkataan yang menjadi akar dari perkataan fitnah. Fitnah di dalam bahasa Arab di antara salah satu maknanya adalah ujian. Fitnah adalah ujian. Maka ayat ini linaftinahum bermaksud untuk kami menguji mereka, untuk kami memberikan ujian kepada mereka, untuk kami menguji mereka fihi, padanya, pada kehidupan dunia, pada kesenangan dunia, pada apa yang Allah berikan kepada mereka berupa perhiasan dan kesenangan kehidupan dunia. Linaftinahum fi, Qatadah berpandangan maksudnya ialah untuk kami menguji mereka. Artinya fitnah di sini, sebab perkataan fatana yang bermaksud fitnah di dalam Al-Quran terkadang digunakan untuk maksud menyiksa. Tapi di dalam ayat ini ia digunakan untuk maksud menguji. Untuk kami menguji mereka. Wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Dan rizki Tuhanmu khairun adalah lebih baik, wa abqa dan lebih berkekalan. Tentu apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih baik dan lebih berkekalan. Tadi kita dah tahu apa yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah risalah, itu wahyu, dan Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemuliaan akhlak, dan Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syariat agama yang sempurna, yang menyempurnakan
syariat-syariat yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Dan kita berpindah kepada ayat yang terakhir, ayat yang tadi kita sebutkan bahwa kita diperintahkan untuk solat, bukan saja untuk solat, tapi untuk menyeru ahli keluarga kita agar juga mendirikan solat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Wa bermaksud dan, umur bermaksud perintahkanlah, wa'mur dan suruhlah dan perintahkanlah, ahlaka, ahli keluargamu, bis-shalah, untuk mendirikan salat, wastabir 'alaiha, dan hendaklah engkau tekun bersabar ke atasnya, ke atas mendirikan salat dan juga ke atas mengajak dan menyeru serta berdakwah kepada ahli keluarga untuk mendirikan salat. La nas'aluka rizqa, kami tidak meminta rizki kepadamu. Allah tidak memerlukan rizki kepada tidak meminta rizki dari manusia. Nahnu narzukuk, justru Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang memberikan rizki kepadamu. Wal aqibatu littaqwa, dan kesudahan bagi ketakwaan, yaitu kesudahan adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Di permulaan ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa'mur ahlaka bis-shalah, dan perintahkanlah ahli keluargamu. Tentunya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan saja diperintahkan untuk menyuruh ahli keluarga, Rasulullah diperintahkan untuk menyuruh juga umatnya untuk mendirikan salat. Wastabir 'alaiha, dan bersabarlah ke atasnya. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya adalah selamatkanlah mereka, yaitu ahli keluargamu, daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mendirikan salat dan dengan menyuruh mereka untuk mendirikan salat dan bersabar dalam mengerjakannya. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulnya, dan juga perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita diperintahkan untuk salat, dan kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyuruh ahli keluarga kita untuk salat. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kita untuk mendidik anak-anak kita untuk mereka salat sejak awal lagi, sejak kanak-kanak lagi. Sejak awal lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita untuk mendidik dan mengajarkan anak-anak kita untuk salat. Maka kita semua tahu, kanak-kanak yang belum balik tak wajib untuk salat, tapi wajib ke atas ibu bapa, wajib ke atas wali kepada anak itu untuk mengajarkan anak-anak itu salat. Maksud dari mengajarkan boleh jadi dengan membawa anak-anak tersebut kepada guru-guru yang boleh mengajarkan mereka salat, tapi tentunya yang lebih utama berkaitan dengan salat adalah kita sendiri yang paling utama untuk mengajarkan mereka salat. Kerana di antara amal jariyah, di antara amal perbuatan yang pahalanya akan terus mengalir kepada kita adalah jika kita mengajarkan ilmu kebaikan kepada anak-anak kita yang kemudian nanti mereka akan mengamalkan ilmu itu, sehingga apabila kita dah tiada, apa yang mereka amalkan akan sentiasa menjadi pahala kebaikan untuk kita. Jika kita mengajarkan kepada anak-anak kita untuk solat, dan sepanjang kehidupan mereka memelihara solat, maka tanpa perlu mereka menghadiahkan pahala itu kepada ibu bapaknya, maka ibu bapaknya yang mengajarkan mereka untuk mendirikan solat akan sentiasa mendapatkan bahagian dari pahala ibadah yang mereka lakukan. Karenanya Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyuruh ahli keluarganya dan untuk menyuruh umatnya untuk mendirikan salat. Setiap salat yang kita tunaikan, setiap salat yang tuan-tuan dan puan-puan dirikan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan bahagian dari kebaikan ibadah kita, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia pertama yang mengajarkan kepada kita untuk mendirikan solat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nas'aluka rizqa,
nahnu narzukuk. Kami tidak meminta rizki kepadamu, bahkan kamilah yang memberi rizki kepadamu. Sudah tentu, jika kita melihat kepada hakikat dari ayat ini, kita tahu bahwa apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita, ibadah yang Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk menunaikannya, kebaikannya tidak akan kembali kepada Allah, tapi kebaikannya kembali kepada kita. Solat yang kita tunaikan bukan untuk kebaikan Allah. Salat yang kita tunaikan, kebaikannya akan kembali kepada diri kita. Sedekah yang kita keluarkan bukan untuk Allah. Segala sedekah yang kita keluarkan, kembali kebaikannya kepada diri kita. Kerana apapun yang manusia lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala, kebaikannya semua akan kembali kepada orang-orang yang melakukannya, orang-orang yang ikhlas melakukan perkara-perkara itu. Tapi ketika ayat ini dikaitkan dengan permulaan, dalam permulaan Allah Subhanahu wa taala suruh untuk solat, suruh untuk memelihara solat, suruh untuk menyuruh ahli keluarga kita untuk mendirikan solat, dan jika dikaitkan dengan la nas'aluka rizqa nahnu narzukuk, maka ia boleh membawa kepada makna yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Maksudnya adalah apabila engkau mendirikan solat, engkau menyuruh ahli keluarga untuk solat, maka rizki akan datang kepadamu dari arah yang tidak disangka-sangka. Ini sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah At-Talaq ayat 2 sehingga ayat 3. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar. Allah akan memberikan solusi kepadanya. Siapa yang bertakwa kepada Allah. Dan di antara bentuk takwa kepada Allah adalah solat. Di antara bentuk ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mendirikan solat dan menyuruh ahli keluarga kita untuk mendirikan solat. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, serta memberikan kepadanya rizki dari jalan yang tidak disangka, dari jalan yang tidak terlintas di hatinya. Juga yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat yang lain, surah Az-Zariyat, ayat 56 sehingga ayat 58, apa yang ada pada number di sini salah. Sepatutnya surah Az-Zariyat, surah 51, ayat 56 sehingga ayat 58. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembahku, untuk mereka beribadah kepadaku, beribadah kepada Allah. Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu ayyut'imun. Aku tidak menghendaki rezeki dari mereka dan aku tidak menghendaki dari mereka untuk mereka memberikan makan kepadaku. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah dialah yang maha memberikan rezeki. Sesungguhnya Allah dialah yang memiliki kekuatan yang tidak terhingga, lagi maha kuat, kukuh kekuasaannya. Itulah Allah Subhanahu wa taala. Pada dua ayat ini kita tahu Allah Subhanahu wa taala kaitkan antara ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Tadi di permulaan kita sebutkan bahwa kesenangan dunia tidak mesti menjadi tanda kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tapi kenapa di dalam ayat ini dikaitkan antara solat dengan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita? Ketika kita fokuskan rezeki hanya berkaitan dengan harta, tentunya kita dah pun tersilap memahami tentang konsep rezeki dan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sama seperti ketika kita tadi menyebutkan tentang rizki yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak fokuskan kepada harta, tapi rizki yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran, adalah wahyu, adalah syariat, adalah kemuliaan akhlak. Maka rizki bagi kita, jika kita mendirikan salat, jika kita mengekalkan ibadah salat pada diri kita, pada ahli keluarga kita, Allah akan lapangkan rizki kita, bukan sahaja harta benda yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan dan lapangkan kepada kita, tetapi ketenangan hati, akhlak yang mulia, budi pekerti yang luhur pada diri kita dan pada anak-anak kita yang kita
dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala kerana kita mengambil berat apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, yaitu wa'mur ahlaka bis-shalah. Suruhlah ahli keluargamu untuk mendirikan salat. Dan tentunya ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan yang menyuruh anak bukan sahaja dengan dulu saya dah suruh dia tak solat, itu urusan dia. Bukan, anak tidak akan terputus hubungan dengan ibu bapa selagi kita adalah ibu bapa kepada mereka. Maka selagi itulah ayat ini akan sentiasa berlaku pada diri kita. Maknanya kita menyuruh anak kita untuk solat, bukan saja dulu pernah dah pernah suruh dah dulu masa dia sekolah rendah, sekarang dah kerja, dah tak payah disuruh lagi. Jika memang mereka dah solat dengan baik, dengan sempurna pada waktunya, maknanya apa yang kita didik dulu telah pun berjaya. Tapi jika masih banyak mengambil ringan berkaitan dengan solat, maka perintah di dalam ayat ini masih terus berlaku untuk diri kita, wa'mur ahlaka bis-shalah. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagian akhir dari ayat yang terakhir yaitu ayat 132, wal aqibatu littaqwa. So dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal aqibatu lil muttaqin. Kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Imam Ibnu Katsir berkata, kesudahan yang baik di dunia dan juga kesudahan yang baik di akhirat, yaitu syurga, adalah untuk orang-orang yang bertakwa. Pada ayat yang tengah kita baca ini, orang yang bertakwa sifat utamanya adalah mendirikan salat dan mengajarkan serta menyuruh ahli keluarganya untuk mendirikan salat. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di akhir majlis ilmu ini ada 3 pengajaran utama. Yang pertama adalah jangan jadikan dunia sebagai tujuan utama kita, tujuan kehidupan kita. Dunia adalah laluan, adalah jambatan menuju kehidupan akhirat yang lebih baik dan kehidupan akhirat yang berkekalan. Kesenangan dunia, pengajaran yang kedua, kesenangan dunia adalah ujian agar diketahui siapa yang bersyukur kepada Allah. Dan yang ketiga, salat adalah perkara yang wajib kita pelihara, wajib kita jaga pada diri kita dan pada ahli keluarga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkati tuan-tuan dan puan-puan dan mudahkan urusan kita semua untuk kita bersama-sama ajarkan, didik, dan boleh menyuruh semua ahli keluarga kita untuk mendirikan salat, dihimpunkan di dunia dalam kebaikan salat, dan dihimpunkan di akhirat nanti di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala, di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang baik, orang yang beriman akan dihimpunkan bersama dengan ahli keluarganya yang baik, yang beriman. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dan orang-orang yang beriman yang diikuti oleh ahli keluarga mereka dengan keimanan, maka Allah akan himpunkan mereka di dalam syurga. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.